Berita tentang Mojopahit itu macam-macam. Kita cari bareng-bareng. Ono sing ngarani misalnya Mas Ayu. Ada tahun-tahun kosong 1398 sampai 1502 misalnya. Terus engko apa jenenge sirna ilang kertaning bumi, sirna ilang kertaning Jawi. Saat itu kita cari terus. Ono sing ngarani Mojopahit iku gak hancur, Mojopahit iku disengitno, dikubur oleh sesepuh-sesepuh dan orang-orang sakti karena tahu tidak akan bisa menahan perampokan-perampokan dari Eropa misalnya dan seterusnya. Girindrawardhana Kediri memang tidak pernah takluk kepada Mojopahit selama ada, ya Mas ya, tidak pernah. Mereka tetap, jadi Kediri itu dulu bagian dari Mojopahit selama ada Mojopahit. Jadi begitu Mojopahit lemah, diserbu, dintekno, kemudian ono gubernur sing jenenge Nyulaiwa, gubernur Mojopahit setelah Demak sudah berdiri, mergo Nyulaiwa iki dikongkon rakyate bangkit nan kembali Mojopahit gak iso-iso, akhirnya dipateni dhewe karo rakyate. Nah, benar yang dikatakan Mas Ayu, menurut saya tidak pernah ada urusan dengan Islam hancurnya Mojopahit itu. Pernah terjadi salah paham dan bentrok yang membuat anaknya Brawijaya V yang kedua, yang kemudian jadi waktu itu jadi pangapnya Mojopahit, tawur membunuh bapaknya Sunan Kudus, yaitu Sunan Ngudung. Iki kedahsyatan Jawa. Jadi bapaknya Sunan Kudus mati oleh pangapnya Mojopahit, tapi tidak karena perang politik, tapi karena kesalahpahaman. Beberapa saat kemudian Sunan Kalijogo malah mengutus Sunan Kudus dengan 9 orang prajuritnya, membawa pasukan dengan pakaian putih-putih, bendera putih dan kuda putih datang ke Mojopahit untuk memberikan suratnya Sunan Kalijogo kepada Brawijaya V, dan suratnya itu isinya adalah menyatakan bahwa rombongan yang dipimpin Sunan Kudus ini memaafkan terbunuhnya bapaknya Sunan Kudus sendiri dan tidak mempersoalkan, bahkan kemudian mengajak untuk bekerja sama. Dan pada saat itulah mulai banyak orang-orang keraton Mojopahit yang masuk Islam, sampai akhirnya bojone Brawijaya sing paling ayu, sing disi mlebu Islam, terus dipegat karo Brawijaya, terus dirabi karo Sunan Kudus sampai akhir hayatnya. Jadi nek kon kepengin dolek bojo ayu, caranya adalah dolek ono Brawijaya, kongkon megat bojone sing ayu terus kok rabi. Nek gak oleh ya jin-jin kena lah. Menurut ya, oke. Ini contoh saja. Bener tak gak sing tak omongno lho, gurung mesti lah. Gurung mesti. Wong saiki anake Brawijaya pira cek gurung iso ditentok persise kok. Sing aku ro 117. Anakku 117. Raden Patah itu kalau tidak salah anak ke-18 apa ke-12 aku lali. Gitu. Nek pangape iku cacakne Raden Patah itu anak nomor 2. Pangape iku bedol negara dari Mojopahit, terus nggawe keraton di kesultanan di Gelagah Wangin Demak, terus nggawe kerajaan kesultanan Demak, terus dia juga jadi pangap di Demak, tapi setelah 2 tahun dia pensiun karena sangat menyesali dia telah membunuh bapaknya Sunan Kudus, sehingga akhirnya dia pensiun dini, pergi ke daerah selatan, di daerah Bantul, Yogyakarta. Beliau di sana menyepi, bertapa dan zuhud, menyebut dirinya Panembahan Buddha, dan sekarang Anda bisa datang ke makamnya Panembahan Buddha. Itu macam-macam ceritanya. Nah, teman-teman sekalian, itu semua kita cari bersama-sama. Tidak usah bengkerengan di sing bener. Ayo golek. Jadi duduk sapa sing bener loh ya, nek urip iku rek. Apa sing bener? Jadi ojo nyalahno wonge. Opone iku bener tagak didoleki bareng-bareng. Nek kon berdoman pada sapa sing bener, situk tok sing iso kok cekel, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek liyane mungkin salah. Nek Kanjeng Nabi gak mungkin salah karena beliau maksum, dijaga secara total oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mari Mojopahit tak betul dimanipulir Belanda, bahkan di depannya dimanipulir ya. Setelah Mojopahit dimanipulir dengan perang Bubat, belakangnya dimanipulir melalui Ken Arok, sehingga kita tidak punya tokoh lagi, kita tidak punya kepercayaan diri lagi sebagai orang Jawa. Dan itu memang cara mereka menjajah kita sampai saiki loh. Kon gak duwe presiden sing kon temen-temen yakin nek dhewe bener. Bung Karno dilolokno, Pak Harto dilolokno, Gus Dur dingersulani dipaidu, Habibie dinyek, SBY gak jelas, Megawati mbuh ya apa,
Kan gitu kan? Saiki tambah nemen bu iki presiden bu duduk. Jadi kita itu tidak pernah punya keyakinan terhadap apapun saja. Aku nggak mempersoalkan apa-apa. Saya sedang mempersoalkan, ayo golek sesuatu sing sak bener-bener sak isa-isane. Tapi bukan berpedoman pada siapa, melainkan berpedoman kepada apa. Sekarang terakhir aku nggak informasi. Seluruh kerajaan tadi, ono Mojokerto, Jombang itu dewe, Jombang itu bagian dari Mojokerto ini masih. Baru nanti awal abad ya awal abad 20 baru menjadi kabupaten sendiri, itu ada ceritanya sendiri dan seterusnya, tapi gak perlu dek gini mergo iki ndek Mojokerto gak ndek Jombang. Tapi kan Anda tahu kemudian sampai ke Demak, kemudian ke Pajang, kemudian Pangeran Benowo menyepi, kemudian diambil alih oleh anak apa tadi Mas istilahnya Mas Panembahan Senopati itu istilah sampean mau nyabai loring pasar, dan itu nek dari Mojopahit itu mek pang ya, pang cilik duduk wite, dahan pun tidak, dia cuma ranting. Jangankan dengan Mojopahit, wong dengan Sultan Trenggono dan Mas Karebet saja dia wis apa namanya priayi yang agak jauh dari pohon. Nah dia yang kemudian memimpin Jawa yang terakhir, meskipun konstitusinya sudah beralih dari Hindu Buddha menjadi Mataram Islam. Nah singkat kata Mataram Islam itu kemudian dari Senopati sampai Sultan Agung sampai Amangkurat, terus sampai akhirnya perjanjian Giyanti sampai jadi Keraton Pakubuanan dan Hamengkubuanan, kemudian Mangkunegaran dan Pakualaman, ya gitu ya. Terakhir teman-teman sekalian, keraton-keraton Islam Jawa ini pun dihancurkan karena di dunia ini semuanya sepakat sing rojo ndek kulon, rojo ndek lor, rojo ndek wah, ndek lho, kadung ngene rek. Wis gak apa-apa. Kita tuh ndak boleh terpengaruh. Wong peteng dedet juga gak masalah, ngono lho. Iki umpama gak muni, alhamdulillah kari mulai aku gitu. Tak terusno ya. Nah iki sampai ke Sultan Hamengkubuwono ke-10 setahun yang lalu beliau membuat Sabda Raja. Pokoknya itu suatu inisiatif dan tindakan yang menghilangkan dimensi Islam dari paugeran keraton. Jadi Sabda Raja itu pokoknya mengganti Hamengkubuwono menjadi Hamengkubawono, sehingga dia bukan lagi terusnya yang kemarin. Nomor 2, menghilangkan apa namanya poin Senopati Sayyidin Panotogomone ilang, ya, Khalifatullah ing bumi Mataram ilang. Jadi pokoknya ada deislamisasi. Dan keraton Jogja sekarang itu 90% tidak lagi ada di tangan orang Islam. Nah, untuk membiayai Sabda Raja ini ada uang yang dikirimkan ke sana sebanyak 21 juta US dollar. Saya tidak akan menyebut siapa yang mengirimkan, tetapi sing nggawa duit iki kaget loh, iki duit digainya ini ta. Akhirnya ndolek konco-konco di Jogja lapor dan bahwa ternyata ini begini. Nah, dia yang bawa duit itu kan memberi tanda bahwa dia sudah bersaksi dan sudah menyatakan sebenarnya saya tidak tahu menahu bahwa ini dipakai untuk menghilangkan Islam dari keraton, kemudian ninggalin emas iki gambarnya, iki ono emas 1,2 kilo ya. Sapa sing kepengin njaluk meneh tak titilno ya. Tapi asal kok lek ya, ngono ya, cek matek kon ya. Iki tak cekel tapi gak tak iki susah kali tak dol. Itu untuk tanda bahwa ada peristiwa besar-besaran di Jogja di mana Islam akan dihilangkan dari keraton. Cuman gak usah cemas karena Mojopahit tetap berkuasa di Yogyakarta. Tenang. Lho kok iso? Kon niku keplok durung dijelasno wis keplok. Wong aku ya mek ngarang ngadakne rek. Gak tenang ae lah.
Kita tuh hafal sama Allah, insya Allah perilakunya begini, takdirnya begitu. Saya tidak ada kecemasan apapun. Allah ikut bekerja di semua itu. Nanti akan ada peristiwa-peristiwa, ada yang sakit kanker, nanti ada yang digrebek, ada yang selingkuh, ada yang kena narkoba, sehingga semua rencana itu akan batal dengan sendirinya. Dan kita sudah insya Allah tahu siapa nanti yang akan menjadi raja. Kenapa kok tetap ada raja? Saya tahu, ojo muring-muring karo keraton sih. Saiki koplok jane lak gak gunane sih. Nek koplokmu direbut wong oleh dicolong. Masih koplok gak, koplokane gak masalah. Tapi nek koplokmu dicolong wong kalah muring-muring ton. Wis. Saiki misale kon ngomong, keraton iki apa feodal iku? Mlebu gak oleh nganggo sandal. Lho, sik. Omahmu lho sing gak keraton blas terus gede-gede titik. Iku ana aturane. Ya ta gak? Omahmu iki lho, omahku iki lho. Sing duduk sapa-sapa aku iki, iku ana aturane. Ana nek tukang pos gak perlu dilebokno pawon. Ya ta gak? Ya ta? Ana daya sing kok temoni ndek nirat, ana daya sing kok temoni cukup ndek bruk ngarep. Ana dhewe-dhewe jarake secara budaya. Ana daya iso kok lebokno bali ndek ngarep, ana daya sing wis rada idek kok lebokno njero omah, ana daya sing oleh kok oleh mlebu pawon-pawon njupuk buka kulkas njupuk minuman langsung oleh. Tapi gak mungkin ana daya sing oleh mlebu kamarmu, betul tak? Nah, keraton yang ngono padha karo omahmu. Sing jenenge keraton dalem iku gak kabeh wong. Jadi memang ada aturan semua, dan itu kita jaga. Itu namanya simbol. Keraton itu tidak berkuasa, tapi dia simbol, dia sisa simbol dari harga diri kejawaan kita. Kalau kita ngomong Jawa tidak berarti kita menyembah Jawa, gak. Aku ke kebo, ojo disapek-sapek no. Harga diriku bahwa aku ini kebo, ngono lho. Gak kok kebo iku hebat, gak. Masih mek laler, gak iso kon menghina laler. Laler tokohnya Allah untuk menyadarkan semua manusia. Wacan surat apa itu aku lali. Wacan lah anak sendik Quran. Semua manusia itu tidak akan cukup aku kasih lalat dan mereka tidak akan bisa berbuat apa-apa terhadap jajal ana wong iso nguber laler, masih pendekar pencak. Loh, gak maksudnya tidak mungkin itu kita. Jadi laler tok iku untuk membuat manusia berendah hati dan tawaduk bahwa kon gak iso nang laler gak iso apa-apa kon. Wis to, gak iso apa-apa. Dan seterusnya ya. Nah, teman-teman sekalian, informasi untuk mengatakan bahwa wis to, ojo kuatir anggar sampean tetap setia bahwa sampean wong Jawa, dan wong Jawa itu kewajiban dari Allah sampean dadekno wong Jawa, sebagaimana bebek dijadikan bebek, itu kewajiban dari Allah menurut saya, dan itu hukumnya wajib. Bahwa sampean kupluan gak masalah, hukum masalah ilustrasi, ya toh. Bahwa sampean celonoan gak berarti dadi wong barat, ngono sih. Ya. Cuman terus ojo alam pikirannya semuanya kamu hilangkan Jawanya. Jadi di dunia ini yang akan dihancurkan dan sedang dihancurkan adalah Jawa dan Islam, Mas Agus. Jawane wis entek-entekan wis 7 abad. Islamnya ini puncaknya penghancuran adalah Arab Spring, ya toh? Arab Spring. Arab Spring ini nek biyen sadurunge iku awal abad 20 nggih Mas Ayu, itu kerajaan Ottoman yang besar itu ditawur karo sekutu entek kari Turki tok. Islam gak duwe harga diri meneh. Setelah perang salib sekian abad, mari ngono Timur Tengah sugih dientekno kilang minyake, dihabiskan harga dirinya. Afghanistan perang sampai saiki entek-entekan, wong Islami dadi wong Islam keras kaya ngono iku. Kemudian Irak hancur, ya. Apa meneh? Kuwait sekarang juga dihancurkan, Mesir hancur, Libya hancur, Syria gak karu-karuan. Pokoknya Islam dihancurkan habis-habisan dengan Arab Spring. Dan Arab Spring, atau itu istilah mereka, istilah penjajah, ngakune kate mendemokratisasikan negara-negara Islam, tapi aslinya pokoknya kate ngepek hartane dan menghancurkan harga dirinya dan menghilangkan Islamnya. Nah, mari Arab beres, saiki gantian Indonesia. Mulane kon dikongkon musuhan, ya toh? Dikongkon musuhan, kenduren dibid'ahno, ya toh gak? Apa meneh selawatan dilolokno, apa meneh nang kuburan. Jadi kamu itu dipotong hubungan cintamu dengan Rasulullah dan dengan leluhurmu, itu ceritanya.
Dadi nek ana wong larang kon nang kuburan, itu sebenarnya adalah ujung dari satu rekayasa internasional yang berasal dari Timur Tengah, Israel dan Amerika, ya, untuk memotong hubungan cintamu dengan Rasulullah SAW dan dengan nenek moyangmu sendiri. Menurut lu nang kuburan gak oleh ku ya apa? Ndongakno wong liya gak oleh, jadi gak tutuk. Lah ngono sih. Ya. Aneh ana ustaz ngomong kaya apa kon ndongak-ndongakno niku? Gak tutuk gak. Terus langsung itu nggih kula niku mun suwe ndongaken sampean mlebu neraka sing nyar. Mboten neraka sing lawas niku. Niku Gusti Allah gawe nyar gambar sampean niku. Dadi sampean niku digeling. Gamek diseliko lho. Lah sing ora diseliko tok, iku digeling sampean. Geling. Hah? Kayak sosis. Niku kula oleh informasi niku tuwa wali-wali nek Gusti Allah gawe nyar iki neraka niku. Bias iki. Software anyar, hardware ya nyar. CPU-ne, RAM-e ya diukur iki. Ngono. Gamel Pak Ustad. Nek dek mureng-mureng lho, kamu kok gitu ngomongnya lho. Mpun kuwatir wong omongan kula mboten kabul lah. Wong sampean dudu napa-napa kula. Lah ngono sih. Tenang mawon. Wong kula ndongaaken mboten kabul, sampeyan ngomong kula ndongaaken sing ten kuburan nggih mboten cutuk ngoten kok. Mulane bener Gus Dur. Gus Dur ditakoni Gus niki ndongaaken bapak kula tutuk lah mboten, ngirim donga tuh mboten. Terus Gus Dur lah balik laga. Anek paket gak tutuk lah balik sih rek. Lah nek gak balik berarti iki pakete tutuk. Ini Gus Dur gampang. Nek Gus Dur ngono. Wes mari ngene, Gus Dur punya banyak kesalahan sudah pasti. Masa Gus Dur ganti kesalahan? Ojo mureng-mureng. Ojo terus anu ngelelek Gus Dur. Ngelelek apa? Awake dhewe elek kabeh kok. Nggih ta mboten? Sing apik 100% Kanjeng Nabi. Nek liyane ya ana apikane. Gus Dur yo duwe lemah, Gus Dur yo duwe khilaf, lak mesti ya. Nyai Roro Kidul tak peksa Gus Dur Gus sampean dadi presiden aku njaluk loro. Aku sing nyambut gawe iki. Nyambut gawe beresno Pak Harto, cek sampean diizinno, beresno P3, beresno Golkar, saya milih gabung milih sampean PDIP kalah, sampean dadi engko. Aku njaluk loro, siji Aceh kudu beres. Terus Gus Dur karo ngene. Aceh gampang cak, macam-macam tak tabok. Nomor loro, gak oleh kekuasaan di Indonesia dan di Pulau Jawa berhubungan lagi dengan Nyai Roro Kidul. Itu karangannya Panembahan Senopati. Terus Gus Dur rodok tangi. Tenang cak, aku wis SMS nang Nyai Roro Kidul. Iku SMS yang apa? Tak kon jilbaban. Ya apa? Ana wong kaya ngono iki lho, ya Allah, ya Allah. Aku terus ndang ya Allah sing ndamel iki sampean temen ta. Ana wong kaya ngono ya Allah nakale Gus Dur ya Allah. Alhamdulillah aku iki alim alus ya to. Bener ya wes. Dadi ngerti ya sekarang mantap ya. Mantap dengan kejawaan kita tidak Jawa itu bikinan Allah ya apa ya. Coba sing gawe Jawa. Allah jadi mari kita mantap. Untuk itu teman sekalian wes ngene tak kaya rong lagu terakhir. Mana pendekar saya tadi? Ya muga-muga beliau bisa hadir gini lagi. Ngene mergo mari ngrasani Gus Dur, ayo dinyanyekno ya sing biasa dinyanyekno Gus Dur ya. Mari ngono terakhir kita puncai dengan lagu yang halus. Ngono ya, sing pertama syair tanpa waton. Iya bener. Nadane rek. Deng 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 deng. Ah bener ya. Yo bismillah musiknya sik. Kabeh kudu kok jak selawatan ya rek subhanallahi ma fis samawati wa fil ard. Kabeh kudu kok jak wit-witan kok jak sapi kok jak garu singkal kok jak kabeh. Lah jane ngono. Iya ngono. Tawon iki lho dikai wahyu karo Allah ya ta gak? Ya ta gak? Tawon lho dikai wahyu. Jadi orang-orang gak rek, orang-orang gak. Tawon wa auha apa? Siapa sing ngapal rek? Wa lurah gak apa sampean iku ya no. Terus bedane karo aku apa lah padha-padha gak apal lah ngene. Pokoknya dan Allah memberi wahyu kepada lebah,
agar supaya dia membuat rumah di gunung-gunung, di pohon-pohonan itu kan, gitu. Jadi lebah ya oleh wahyu. Jadi nawak dhewe ini mungkin sekali ya. Ngurek perkara tenan gak oleh-oleh yang jenenge dapur awake dhewe kaya ngene ya. Ya nyun sewu, bismillah yuk bareng-bareng mengenang Gus Dur, karena Gus Dur juga sangat akomodatif terhadap apa namanya kebudayaan orisinal seperti ini, dan kita memaafkan semua kesalahan siapapun ya, dan moga-moga kabeh ditandani karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yuk.